Om Swastiastu, kacunduk malih sareng titiang Andre Necoe. Sané mangkin edisi ngoyong jumah. Mangkin titiang pacang nelpon Penasar Arja Widiaksara sambil-sambil melajah gending Penasaré. Sakadi asapunapi. Terus, ayo telepon, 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 ya, telepon. Wis, Tut. Eh, Beli Gedé. Gimana kabarnya nih? Tumben. Baik, baik, baik. Sehat, sehat. Sehat, sehat, jangan. Bapak begitu kurang aneh. Sehat, sehat. Tuh, tuh, pada, pada. Ah, cening. Tuh, ya, ditu milu mapelalian. Nah, yang penting sehat. Balikang, balikang HP. Ayo, ayo, ayo. Nah, balikang. Tumben nelpon. Duh. Ngujangin jani gaé ya? Sing ada kijau, Beli. Ini gitu. Mesin-mesin tapel. Ih, si tapel. Mang kéngkén kegiatan, Tut, Tut? Ya, kéné kan, Bah, ngaé video ngempu sambil magending-magending, tetap melajah. Ya, men kéné keadaan gumi jani tuh. Duh, semoga énggal berlalu nih, cara kéné gumi nih. Ngujang sing maan. Sekolah masih sing ngidang, melajah uling jumah, makejang. Makejang gitu. Ah, makejang aja gitu. Makejang. Di, coba magending Penasar uli. Magending Penasar, Tut. Ah, magending Penasar masih kadung sap. Ah, ah. Terus enten gending, nah, coba nah, sambil nyoba tapel. Wih, tapel nelik mantap nih. Coba, coba nah, coba. Nih, mara sekan-sekan Penasar nih. Dug, dag, dug, dag, cunun samuk peting, peting. Yen colang kecapang bangkén ketikung nganyudang kebadung tengkek diwang lilitina bulan sampi jengkang jengking ijo gading kembang isempol. Budadang budiding dangin tukad dauh pangkung. Geran jaran gembrong. Sing ngentat, sing ngentut mlebet di punapi. Nyén sing ngaku ngentut apang mata prajani. Wéh, masan corona sing dadi kija, wéh. Yé, mantap, mantap. Kalau bes enten. Gini, sing ten ngigal gini. Beli, menurut Beli, corona ini kéngkén nih? Cara Beli sih, tuh, bahwa artinya raga harus mengikuti aturan pemerintah, ya, benar. Himbauan pemerintah. Men kena kita tuh bukan main-main ya. Kita, ya, ya, sedang berperang melawan mikroorganisme yang tidak bisa dilihat secara kasat mata. Lawan anak sing ngenah. Makanya ya dengan berpola hidup bersih, jaga jarak, menggunakan masker yang masker. Raga pesut, ya mudah-mudahan sih pang segera, astaga, kondisi baik, pang perputaran kehidupan pang lebih baik. Nah, tetap bersyukur, astaga, di dalam hal negatif ini pasti ada hal positifnya. Contohnya raga lebih dekat ajak keluarga tuh. Keluarga. Kangguang lu tuh. Ya. Yang penting kasih banyak, Beli Gedé. Raga pang rahayu. Ya. Ya. Oke. Nah, ayo, kasih banyak, kasih banyak. Sorry mengganggu, sorry mengganggu. Nah, datang. Oke, salam jak keluarga. Sip, sip, sip. Salam jak keluarga. Selalu semangat, semangat, semangat. Ya, tetap mantap. Berkarya. Ingat, di rumah. Ngoyong jumah, ngoyong jumah.